Ya, kami dak namuah. Iya. Tidak namuah tu ya. Kurang kuat. Bajalan-jalan yo, kojon lah, Tan, ha. Lai bakojon, ha. Eh, Ndan, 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 Ndan. Dah, ha. Oh, yo agak parah ko nama duo mah. Awak dah tabik palu dek kojonyo, main-main jo deh. Asi nak godang, kojo kamari deh. Atu deh, kalau tu deh nanyo ko kamari ah. Opek. Dia. Kamari. Dia kojo nah deh. Itu duo tu deh lah, oh, entah. Ka mano? Iko ka bawah liak dah. Iko nambah bulu kue, nambah bulunyo nang gapung deh, ha. Woi, kuda batua entah, woi. Nambah bulu ko? Ha. Tuan dinas tau jo den nyo jo ketua, den ketua siko mah. Ketua sorang lah tu ah. Eh. Ulu pisau apo nan model apo nah? Eh. Ya, encak ko mah. Lah, sapanjang ko ah. Lai, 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 lai. Iko kojon mandi. Weh, iko ulu pisau tu sudah ngenek lah ya. Paralu lah ladang tu ulu pisau nyo. Ini tu banyak nan kojo tu nyo, ha. Buek ajo lah ulu pisau tu neh. Katua tu ka dipikia mano awak lah. Eh, iya, pisau ni joleh kan untuk awak nyo. Atu nambah buku-buku tolong di apo tu ah, dicaian tu, Andi. Kojon ajo lah ulu pisau den tu, ang. Ambiak kan oban tu, Bang. Ko panjek, boh. Oh, dinas manelepon. Ka mano juang leh? Waalaikumsalam. Iyo, Pak. Ang siapo? Nomor baru, ah. Deh. Eh, dari dinas mau. Bokong lah. Bawa ang, Pak. Apo, Pak? Ha. Karena kelompok Bapak ini itu kelompok yang paling bagus. Jadi, kesempatan hari ini kami akan terus ke lapangan. Ayo kami nanti ya, Pak, ladang ya, Pak, awak dak pandai ni bahaso Indonesia deh, Pak. Kan ngerti, Pak, bahaso Minang. Oh, ngerti, ngerti. Ayo, Pak, awak nanti ladang ko kebetulan, anggota lebih di lapang ini ya. Ndeh, iyo, katua tu noh. Ayo, oke, Pak. Oke deh, kawan-kawan tu. Bang dinas ka turun. Yo, cek lah nak turun, nak turun dari mano, ah? Turun, kayaknya main-main kojo. Turun dari mano, ah? Ah, mangapung di ateh Wandi. Ambiak ajo lah kayu tu. Kamu yo bau, mah. Wang kojong nak manjek-manjek. Turun lang. Wang dinas ka kamari tu nah. Ambiak ajo lah. Ah, macam. Wandi, dia nang tobang tu. Bungak manuang ko. Baduo tu, dak katua ni kelompok lai. Lai, ni nang dek ko. Yo. Eh, ni yo cawik dah nang untuak ko. Dan untuak palinduang dek kito, nak palinduang ladang tobang. Ladang tu dek tangan lah sudah tobang. Joso induang lah yo nang. Kaluan ajo nang baduo ko, mulai mah dak lai. Kalau dah yo bakaluan, dah untuak ko nyo mah. Kan lah di lua dah nah. Kelompok awak ko lah elok namo di ateh. Ni ko kojo, eh, ha. Den talo pinggang lu kalian, ha. Ha, iyolah, ancak, Wandan. Ha. Dapek duo, Dan, Dan. Banyak pek, eh. Ni 40 ribu nyo ambiak dek toke mah, Jon. Apo? 40 sakilo. 40 ribu. Ha, tu ah. Ni mangkue, yo rajin tu ko, Jo. Sakilo, yo. Cubo lah caliak lowe tu, apo lowe tu? Yo, sakilo 40 ribu, yo, yo. Eh. Dapek ko 10 kilo sahari ko. Yo, yo, nah, sakilo nah nyo tong, eh. Ah, iyo, iyo, iyo. Iyo, etong kilo buyuang. Dak sakilo doh nyambiak doh. Assalamualaikum, Apak-apak. Oh, sadang goroh kini, Pak. Ah, ya, Bu. Oh. Iya, iya, iya. Oh, ni. Kok rajin-rajin mah, Pak? Iko nyo lah pitih. Apa? Oh. Tibo Ibu PPL jo Pak Dinas mah. Ya. Dari jam berapa karajo tadi? Eh, kami pagi dari jam 8. Ah, iya, iya. Ya, ya, ya. Iyo, ulun lai den nah. Masih ado juo lai tu. Jadi Bapak Khairul Rahman yang manonyo? Ah, ko lah. Oh, iyo. Oh, ko ketua ya? Ah, awak ketua. Oh. Awak. Ah, Pak. Yo, man, yo, man ko yo dek kojo ya, Pak. Iyo, biaso, Pak. Di kelompok, Pak, namonyo kan Bina Usaha. Iyo, Bina Usaha. Ya. Jadi kalau usaha awak mambina anggota-anggota ko tu ya lancar ladang tu ya. Iyo, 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 iyo. Itu namo bagian mah, Pak. Oh, baitu, iyo, iyo. Namo Pak, aku lah lupo. Namo Pak Tar. Tarpemi. Tarpemi. Iya. Ya, kalau ibu lah tantu, PPL lah, awak ko. Entah ko dak tantu lo, nak agak lo, lo ke ye. Jadi, kelompok Apak ko memang lah oke namo untuak di ateh kan. Alhamdulillah lah, Pak. Ayo, itu nan diharapkan awak. Jadi, anggota berapa orang tadi, Pak? Kalau anggota 16 sadueh. Tapi ado anggota baru nan ka masuak batigo lai. Oh, alhamdulillah lah, Pak. Yo, kok dapek kan agak 20 kan nan cak ni lah tu. Jadi rencana apo nan kawasannyo, Pak? Lado kutus, eh, lado kutu. Oh, lado kutu, lado ketek tu mah ya, Pak? Yo, lado cabai rawit namo. Oh, cabai rawit ya. Iya. Insya Allah ya, Pak, kalau kelompok Apak ko lancar, jo anggota, jadi bantuan akan banyak untuk kelompok ko. Dengan catatan jo kelompok harus akur, karajo samo. Lai obeh dang ak. Kami lah mancubo lah masuak proposal mah. Lah banyak proposal kami masuakan tu, kami tinggal turun kok lai rasoki. Ah, tu. Masin lah ado kini, Bapak? Oh, lah ado dah. Ah, jadi masin ko kabanyo tigo ka diturunkan ka kelompok Bina Usaha ko. Alhamdulillah. Halo, obeh di anggota. Untuk pola penggemurkan tanah. Motivator tu ya, Pak. Ah, itu kami lah masuak proposal, masin apo sawah tu. Oh, bajak. Ah, bajak sawah tu, sawah tu. Kura-kura, ha. Dak ado nan kura-kura lah, Pak. Nan godang nan wak di ateh tu nyetir. Apo namo masin traktor tu, ha. Ah, traktor. Ah, tu, ha. Jadi, Apak bisuak dak paralu pakai cangkul, dak paralu pakai cangkul. Itu nan kami harapkan, nah, semprot kok ado ndak gini. Tu nan kakurang kami nah. Insya Allah. Semprot, semprot. Ah, iyo tu bisa tu. Pak Ketua, ambo mak datang dari Dinas Pertanian, Apak ko lah, Pak Terpemi mancaliak anggota di siko, baa apo kehadiran, ke apo yang sesuai dengan laporan Apak patang. Oh, itu berarti beliau dari kabupaten, mah, ya, Pak, ko. Iya. Kalau masalah anggota atau pekerjaan ko, bantuak ko, ko nampak dek Bu, Bang. Itu nah, Bu. Iyo, kok laporan anggota, anggota hampir 20 orang. Kalau ambo caliak kini, dak barapo deh. Baa apo yang selanjutnyo? Anggota yang lainnyo ka mano, Pak, ya? Saya lihat daftar hadir, Bu Ranti. Apo ko, Bu, emang rancak namo di kabupaten? Iyo, memang Bina Usaha. Namonyo memang iyo rancak. Daftar hadir pagi tadi lai rami mah, ha. Ah, sudah tu lalo pelu kami kan dari pagi gotong royong. Oh, sampai siang. Ah, jadi dari pagi tu rami kami tako tibo sadonyo. Ya. Alah siang ko lah siap ka Jumaik ko, ko banyak iko tibo lai. Ah, mungkin ko ado halang dah apo lah. Ah, baitu nah. Yang ndak tibo kini tu malapor ka awak tadi, mang ado halang, ado namonyo Abi, hari kini je, gai. Iyo, iyo, lai manyabuik turun nah. Jadi yang jadi permasalahan kini nomor 2 tu. Wah, ndak apo-apo ko, ha. Jadi, baa apo anggota Bapak, Apak nan kabaduo tu? Nah, Bu Wandi jo si Ap. Memang Apak lah pernah juo malaporkan model tu, ado anggota Apak baduo nan gak lain perangainyo saketek. Atau mah itu kami dak mau tahu. Dak mau tahu jo urusan itu, itu urusan Apak. Sobok Apak petang malaporan ka apo, ka penyuluh, kami lah ACC, Bu, anggota sekian. Ah, kami minta bibit, minta pupuak. Kan itu apo, Pak, proposal Apak nak? Ya. Ah, nan kini pupuk lah ado yang turun kan. Ah, masalah anggota kami dak mau tahu. Tu urus dek Apak. Kami dak mau tahu. Tu urus dek Apak. Itu apo dang dek, Mas tu? Nomor 2 tu. Nomor 2 ni kok dek kito lah tu, jangan rugi. Kamaluan rasonyo ya. Ya, pado mambuek namo kelompok kito, ya. Kok main kambuik cabo di kelompok, ah. Tanyo bona lah dulu. Jan main-main kaluan kito lah korojo kan. Lah ado anggota lah lamo. Ah, tu kalau idak sanggup, iyo. Iyo, ha, kito tuka SK kito lai. Ah, kini baitu, Pak. Nan ambo istilah kebetulan PTU dari kabupaten. Nan ambo kamari bukan untuk mengurus anggota. Iyo. Cuman istilah ambo turun kamari dari laporan ibu ko, bahwa kelompok ko paling rancak. Jadi kalau ado ketimpang-ketimpang, kesenjangan-kesenjangan sagalo macam, itu pandai ketua lah jo ibu, ya, Bu. Nan jaleh, kelompok nan lah rancak ko, nan lah tabina sarancak iko, jan sampai jatuah namonyo. Itu harapan kami. Sasuai lo jo namonyo bina usaha. Hanyo memang dibina dari nol, ha, lah dibina kan. Pandi siap kinyak dulu. Tak ado ngarogoi nyak Bu PPL tibo nyo. Jadi kau rencana memang apo nak apo-apo, apo-apo juo. Apo rencana siko kabatangan? Tanam lado kutu. Oh. Rancak mah. Malasak juo nyo. Oh, iyo. Ketua. Ah, ya, Bu. Kami ado lo ka kunjungan kelompok, ka kelompok lain. Jadi mungkin kami sampai di siko dulu. Kami mohon permisi dulu deh. Ah, ya, Bu. Elok sajo jalan ko, Bu. Yo, makasih lah atas kunjungan Ibu jo Apak Tarkami ka siko, eh. Ah, buku tamu Bu PPL. Iko ado buku tamu, tolong diisi buku tamu kami, cek, Bu jo Pak. Yo. Masalah kelompok, urus dek Apak saelok-elok mungkin deh. Pokoknyo jan ado masalah di bawah. Makasih ya, Pak. Lah, permisi yo. Yo. Bu, permisi. Elok-elok aja, Pak. Tolong punya, eh. Tolong, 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 tolong. Ah. Kita bukti. Halo. Pak, hati-hati jalan, Pak. Lah, permisi yo. Lah, assalamualaikum. Abak apo dek kito dek ruas anggota kelompok tu, eh? PL ko tantunyo tahu dek ketua ni. Tu masalah kito, pangojong kito, kok dicoliak nan lain lai rajin, nan Wandi tu jo si apo, ha, nan apo, ha. Kan bak apo kami tu kan lai kojo kami tu. Tu mamanjek-manjek. Tu kojo setan ni, ha. Iyo, nan jadi pasalan ni. Kan kojo ka mano-mano. Di mano teh kojo? Tu, tu, ha. Duduak ke nyak mamanjek, kan. Nan ka tabedo kueh. Wah, ketua deh, nan ka tabedo deh. Eh, ketua nan madok ka muko tu, iyo, tu nan ka madok inyo nak. Yo kan dak ganjal tangan ni deh, urang dah, dah, dah. Tenggang tu dah deh. Kini dek kito bak apo dek anggota nan lain gitu. Kalau tibo den lah, mungkin lah sekian nan kompek kali ko basobuik kawan di si Om. Jadi untuk itu juo. Kini dak yo taubah lah kalau awak sabagai ketua. Tak tolok se mapunyo le bakaluan bek le nyo. Apo kito nan ka diubah bontuak kito? Kalau awak sabagai anggota, bontuak ko model kojonyo, ha? Ya, kawan lah jadi manakunyo, tu mano manaku-naku. Ya kan, dek? Kayu ulu pangku. Ya. Ha. Nan ka dikojong ko loweh. Ya. Nah, samantaro nyo tu nah mandar-mandir. Caliak baju je, baju ai cogah. Iya. Yang apo, deh? Ndak baju kojo, deh. Iya. Kadang bontuak tu nan kila aku, bontuak pangku dan bawak, iyo nan mamakai. Kan itu. Ang ni aman nan ciliang ni aja. Den kok den bontuak den dak bisa den ubah. Kan lai bakojo den ado, tu ado pakai bakuang. Dan kini itu ajo lah, den dak ka badebat banyak kakek ni. Kan Wandi jo siap, yo kalua dulu dari kelompok. Dak namuah kalua-kalua baitu ajo dah nah. Dak bisa den. Posisi ladang ka dikaluan kami ya. Kok namo lah tabaliak dah tangan kok ka kalua kami deh. Pandi den mau mambina kali, pandi den. Cubolah caliak mano nan pocik tangan awak ko, iyo. Iyo. Aku ha, pocik ha. Cando apo mano pocik lai. Ha. Iyo. Kini anggota pokok kini nah. Kito dek anggota. Kito kalua nomor 2 ko. Ah, iyo, iyo, itu ajo lah. Ah, dak bisa. Kami dak mau. Kalua. Iyo, kalau lah bapokok tu kawan tu dak dapek tu. Ya, kami dak namuah. Iyo. Tidak ngomong tu. Iyo. Iyo.